Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya. Ya, kali ini saya akan mengunboxing sepatu Sportation Diadora. Sepatu Diadora ini tidak asing lagi bagi para penyuka sepatu olahraga. Terpal nih, guys. Sebelum para kaum KJP membeli sepatu ini, alangkah baiknya ada solusi mudah untuk masalah membeli sepatu ini. Pilihlah sepatu lari yang fleksibel, mudah banyak jenis olahraga. Biasanya sepatu ini memiliki bahan empuk dan sol tidak terlalu keras. Ya, alasan yang pertama, pilihlah sepatu yang lentur. Ya, tutup bro. Nggak sobek gan. Penting menjadi sepatu yang lentur agar gerakan Anda semakin bebas loncat-loncatan. Sepatu yang lentur tidak akan terbuat menjadi kaku, gerakan tersendat sehingga tidak nyaman saat berlari. Terus pilih fokus pada fitur sepatu. Pastikan sepatu yang diinginkan memenuhi kebutuhan Anda. Misalnya, cengkram yang baik, berat yang pas dan fleksibel, sesuai jenis olahraga, sepatu atletik, sepatu berlari di lapangan, sepatu berlari di gedung, dan gedung gini dan kuat dan mantap. Racun kan? Oke, pilih sesuai ukuran terutama. Ukuran yang gua ambil ini ukuran 42, bisa dilihat 42, sesuai sama kaki gua. Oke, kalau penasaran boleh gue coba sepatunya. Berlari jalan di gedung, elastis, lentur, bahan enak, enteng. Nah, seperti ini lah. Oke guys, sampai sini dulu unboxing sepatu Diadora. Jika Anda mau beli, bisa terdekat Sportation KJP. Oke, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.